À Banikani Bamora, dans le 2e arrondissement de la commune de Parako, les populations vivent un véritable parcours du combattant en cette saison des pluies. Au cœur de leurs difficultés se trouve le pont d'Ama, un ouvrage fortement dégradé dont la traversée est devenue un exercice à haut risque. À chaque forte pluie, les eaux de ruissellement envahissent le pont, compliquant les déplacements des riverains. Hommes, femmes, commerçants et motocyclistes sont contraints de redoubler de prudence pour franchir ce passage indispensable. Au niveau du pont, on a tellement peur même de traverser. Si vous regardez bien la voie, vous allez voir qu'il n'y a plus de zèbre. Les motos aussi, il y a l'impact sur les motos, les amortisseurs qui lâchent et le corps humain aussi. Donc vraiment, on a des difficultés sur la voie là. C'est pas du tout la joie. Depuis que moi j'ai commencé par aimer la voie, a toujours été comme ça. Donc je n'ai pas vu vraiment de changement sur ça. Certains préfèrent patienter pendant des heures avant de traverser, tandis que d'autres prennent le risque de s'engager malgré la montée des eaux. Cette situation affecte profondément le quotidien des habitants qui peinent à rejoindre leur lieu de travail. Quand il y a la pluie, on a des problèmes. On n'arrive pas à traverser même. Si c'est que tu vas pour payer condiment derrière le pont, au retour, s'il y a pluie là-bas, tu n'as plus le droit encore de retourner à la maison. Vraiment, on a des difficultés. Face à cette réalité, les riverains disent vivre dans la peur permanente, craignant qu'un nouvel accident ne survienne. Ils estiment que les réparations ponctuelles ne suffisent plus et plaident pour une intervention durable afin de mettre définitivement fin à leurs souffrances. Oui, qu'ils nous viennent en aide. Sinon, on a trop de problèmes. Vous-même, vous voyez, non? Vous voyez tel que la voie là est. On a trop de problèmes pour ça. Même nous-mêmes, tel qu'on va pour écraser maintenant, si on ne revient pas vite qu'il y a la pluie, on a des problèmes, on n'arrive pas à rentrer. Pour ces habitants, seule une solution durable permettra de désenclaver Banikani Bamora et de garantir la sécurité des usagers, surtout en cette période des pluies.